ya Keroka Township Kennedy Ndegani igonere soko konyara gukwana igoro yengane ya kiranti weneke gambera soko na cha kwabo wa itetigwa engane ya kubunwa igoro yorobero ensemo ya Keroka awa senseme enene ya rokanta kwa imeje county ya Nyamira asekerango kiemerango kianda semia ensemo ya Keroka ni gotoka se county ya Nyamira kolengaro muchina somo sina chifu ini gate biruna ere bijabo na bara ina bogo na bwata ni bonsi kurwa sensemo ya Keroka kwane kibuna nkurubalis kugokia sege gambero nengane ya beteke wetia na bogo koga bango kurusi wa kuruchinse mochiwendete akaunti ya Kisi kuburi gusangererie banga sensemo yabo ne akaunti ya Nyamira bo igokuburi wa connect nango sangerere bale ebango ase ensemo yabo ana sensemeyo ya Keroka chinga kichibo igor Kennedy Ndegani ganyarira kurubo semye gochia saborokiwa bali bakaramate mwabo onse ya KCP na KCSE batandiri bagalia bena soko endana masamo chiskuru chinde kwaneke bunankwe bwatani bara chiskuru chiyobo bundia bunenchire moyo kunyara wekinya na kwegendereria nari jugosaba na abana baito kere mwajiri school please ko banyare ko take time ba concentrate sa masomo kiaro ko mutua masomo na ara eki nari gosaba bali baito ba college school bareka babwate bibande kere babwatire bibande bagende chi college chi achire na wono nto bwate ya wa mongoni TVET na polytechnic abana bagende obegere amangana ya magoko both girls and boys nona bagotiri babwate miaka 90 naboko gendo okore kosi yogoseka naboko nyora ngo gwasukiria matuko ige kosi eri totagete tonyora ng'abantu baichoro we want to own that thing igo ntotagete bantu baraidro nebo mwongino mogotu tigaye namanya kia gusona chiyanga ena alti gosaba minto abantu baito bonzi bali bakeroka to kore biashara in and out both hawking bali bechituka uamuzi ekoti njabegetwe na ande paunda linjabe determined tigatusike uamuzi wa court buna yabegete abantu baito tobwati mune koba igamangana usuru ebwati bu munalichi koli yabegetwe. There are few individuals mbanya kobora chi market nyanya kobeta bwati balimo igona acho sabanya biashara kumuna nyoro muntu gonya kobate mwe pound mokani ngomugaminde na kandi te ndo molembe Keroka tokole biashara byeito nane nachi it is a sign warning any person yora toko gukora monga morning ya mangana chibaunda libono na erete tiga kiro muntu akore gasi yae igona it is my appeal that we want peace to prevail asa abantu baito bali bakeroko bakore biashara ntonya ko twara bintu binde we must coexist otherwise we are one tunomo kusi igona achiko saba ngambi ya mono soko maintain igoti gatobwaterane tokole biashara tokini Keroka abantu bali baito bale elected MCS tibato bekire chipara babeke street lights babeka amache